Pegas Show jamoası. Saxnada qonaqlar hám ziyrekler kórik-tańlawınıń 2016-jılǵı Qaraqalpaqstan chempionları. Assalawma áleykum, saxnada Sen maǵan shıǵasań ba? Bergish. Yaq. Uyıqlataman ǵo. Окончательно ǵo. Перезвони позже. Ничего не найдено. Uyıqlatatınday kimsiz sonda? Bizler любой ayırıp taslaymız. Óz. Любой ayırıp, ayırıp taslaymız. Sonda qalay? Ya, birewler tóbelesedi ǵoy, ya? Sol gezde, qoyshı, nápaqam bala. Opa! Maǵan shıǵasań ba? Awa, sen ne? Qayda ma? Shıǵasań ba? Yoq-aw. Onda последний ǵo. Последний ǵo. Olay bolsa, ringniń shep qaptalında Tashkentten kelgen Umar aka! Oǵan qarsı Teatralnıydan Ajiko! Zorǵa júgiredi ǵo. Olay bolsa, Teatralnıy dese, ey, Suqtalnıy! Dep kóz aldına keltirip otıratuǵın jaslar biz. Baslaymız! Kewil keypiyatımızdı kóterip otırıw ushın birinshi studentler qosıǵınan baslaymız. Raxmet, raxmet. Bir student oqıwdan kóp qalǵannan keyin muǵallim úyine izlep kelipti. Áy, jatısına qara mınanıń, tur, áy, tur, tur, dep jatsań, tur. E, bulardıń basın asıp atır, tur deymen. Sultanov, sen adam bolmaysań, Sultanov. Sultanov adam bolmasa bolmaytın shıǵar. Men Ótepbergenpen. Á, solay ma, mına jaylardıń bári usaydı eken bir-birine, anaw. 20 jıl iyt baqqan jigit oficiant bolıp jumısqa kiripti. Bizlerde sensaciya. Usı waqıtqa shekem bul nárse Quwnaqlar hám ziyrekler kórik-tańlawında kórsetilmegen. Shirmanıń artındaǵı jaǵday. Tartpay qaldı, Luka. Moylanı alıp keldiń be? Alıp keldim. Qayaqta? Qoraǵa qamap qoydım, semiz qaldı. Óziń atıń kim? Qoyshı. Óziń alıp keldiń be? Be? Keyingi kórinisimiz úyinde ulıwma stol joq shańaraq. Ya, qatın, ya, men saǵan ayttım. Ekinshi maǵan óytip dawısıń kóterip sóyleme! Assalawma áleykum, bárshege xosh keldińiz, bárshege tas! Sóyleme! Joqarı! Sporttıń ushu degen túrin negizinde qaraqalpaqtıń kishkentay balaları oylap tapqan eken. Ey, tınıshlıq bar ma ózi, bu ne uw-shuw? Ulıwma emociyası, yaǵnıy sezimi joq vrach. Doktor, meniń hayalıma ne boldı? Ólip qaldı. Ólip qaldı. Keyingi kórinisimiz toylarda tilek aytıp turǵan jigitler. Mına qosılıp atqan jigitler. Mına qosılıp atqan jigitler. Ilayım, bir saattan birigip. Qáne, jigitler, tarqal, tarqal, turma. Endi jigitler ne deydi da? Mına qosılıp atqan eki jas baxıtlı. Aw, o jaqta adam joq ǵo, tilek aytıp. Qayaqta adam bar, toy ishte bolıp atır ǵo. Tasla, aytpaysań, aǵa. Mına ótken jıldaǵı oyınnan keyin kópshilik aytıp atır. Mına kim, qoyshı. Barıp aytpaysań, qoydı. Mına ótken jıldaǵı oyınnan keyin aytıp atır bizlerge, ne azap óytip iyt bolıp, saxnada ańlap, búytip jatıp deydi. Túsiniń, bul bizlerdiń kásibimiz. Usınday, usınday ullı insanlar ótken saxnada biz qansha jatıp ańlasaq ta, biz odan arlanbaymız. Kerisinshe, usınday eldiń qádirin bilmey, ózge jurtlarda iytten xor bolıp júrgenler arlansın.